Jésus-Christ mourant sur la croix et consommant son dernier sacrifice. Le Sauveur du monde avance vers le terme de sa course mortelle. Et sur les traces de son sang, il arrive enfin au calvaire, sur la montagne destinée au dernier supplice des criminels. La justice divine l'y attendait depuis 4000 ans, le glaive à la main, pour l'immoler à sa juste vengeance, en qualité de victime des péchés des hommes dont il s'était chargé aux yeux de son Père céleste. Y étant arrivé, cet innocent agneau se prosterne devant son Père irrité. Il lui offre son sacrifice, il accepte la mort de sa main. Il répète les paroles qu'il avait prononcées en entrant dans le monde. Père céleste, je sais que le sang des taureaux et celui des victimes immolées sur vos autels ne sont plus pour vous des sacrifices de bonne odeur. Sacrificium et oblationem noluisti. Vous demandez une victime proportionnée à la grandeur des offenses qui ont outragé votre gloire. Me voici prêt à vous obéir. Tunc dixi ecce venio. Je m'offre de grand cœur à toute l'étendue de votre justice et de vos vengeances. Exercez-en sur moi toute la rigueur et usez de miséricorde envers les hommes coupables dont je viens solliciter le pardon. Ô jour sombre, ô jour funeste, quelles affreuses ténèbres allez-vous répandre sur tout l'univers, avant que d'y faire naître une nouvelle lumière. Le moment étant donc arrivé, on débouille de nouveau Jésus-Christ. On lui arrache ses habits sanglants. On étend la croix. On lui ordonne de s'y placer et il obéit. On lui fait étendre les mains et les pieds. On les perce, on enfonce des clous à coups redoublés, avec des douleurs qui surpassent toute expression et toute douleur. On élève enfin cette croix, on la laisse tomber dans le creux qui avait été préparé, et par l'ébranlement de cette chute, on renouvelle, on augmente toutes ses plaies et toutes ses douleurs. Le voilà enfin élevé à la face de tout l'univers, suspendu entre le ciel et la terre, présenté aux yeux de toute sa nation et d'1 million d'âmes attirées par la nouveauté du plus grand spectacle qui eût jamais paru dans le monde. Mais ici, ô adorable Sauveur, innocente victime, que d'objets différents s'offrent à vos yeux. Tous les siècles passés viennent comme se réunir dans ce grand moment, et tous les siècles à venir semblent anticiper leur venue pour vous adorer. Tous les péchés des hommes qui jamais ont été commis sont réunis comme un tas immense et monstrueux au pied de votre croix pour y être lavés. Tous les pécheurs qui ont existé, qui existeront à jamais, sont présents à vos yeux et à votre cœur. Vous concevez toute l'horreur de leurs péchés. Vous en portez tout le poids. Vous en buvez toute l'amertume. Vous vous immolez pour eux et pour leur salut. Vous souffrez pour leur épargner d'éternelles souffrances. Vous mourrez pour leur donner la vie. Cette vue sur les uns adoucit vos douleurs, parce qu'ils en profiteront et seront sauvés. Dans les autres, elle les aigrit, parce qu'ils en abuseront et se perdront à jamais, malgré les moyens abondants de salut que vous leur procurez. Quels sentiments durent alors s'élever dans votre cœur adorable quand, perçant dans la profondeur des siècles, vous vîtes tant d'âmes qui embrasseraient la croix avec vous et pour vous
et tant d'autres qui la détesteraient, la maudiraient, en profaneraient les fruits et le prix. Enfin, la dernière heure approchant, Jésus s'offre de nouveau, en qualité de victime, à son Père céleste. Il recommande son âme entre ses mains. Il laisse la tête en signe de soumission. Il baisse la tête en signe de soumission et n'attend plus que le moment qui doit terminer sa douloureuse carrière en ce monde. Il l'a fini entre les bras de la croix pour rentrer à jamais dans le sein de son Père. Clamens voce magna emesit spiritum. Tout est donc consommé. Consummatum est. Astres du ciel, refusez votre lumière à la terre. Soleil, éclipsez-vous à l'aspect du soleil de justice couvert des ombres de la mort. Terre, soyez ébranlés jusque dans vos fondements. Voile du temple, soyez déchirés. Et vous, nature entière, entrez dans la désolation et l'horreur à la vue de votre auteur, souffrant et mourant dans l'excès des douleurs. Ici, je prends l'image de Jésus-Christ entre mes mains tremblantes et la plaçant sous mes yeux arrosés de mes larmes, je lui dis, dans les sentiments de ma foi: Ô Jésus, crucifié pour mon salut, vous voilà donc immolé à la justice divine, devenu la victime de nos péchés. Vous voilà tel que vous étiez sur la croix. C'est ainsi que votre tête était penchée pour nous donner en mourant le baiser de la paix. C'est ainsi que vos bras étaient étendus pour inviter tous les pécheurs à venir à vous. C'est ainsi que votre cœur était ouvert pour nous recevoir dans le sein de votre miséricorde. C'est ainsi que votre corps était déchiré et ensanglanté pour sauver nos âmes. Ah, renouvelez à présent, mon adorable Sauveur, renouvelez les prodiges qui furent opérés au moment de votre mort. Que les pierres se fendent encore, c'est-à-dire que nos cœurs, quoique plus durs que les rochers, soient enfin touchés. Et se brisent de la plus amère douleur, que les sépulcres s'ouvrent, c'est-à-dire que les âmes ensevelies dans le péché se prêtent à la voix de la grâce et en reçoivent les impressions salutaires. Que la terre tremble, que nos cœurs soient consternés. Écho, la crainte commence ce que l'amour doit achever et perfectionner. Qu'au moment où le voile du temple déchire le voile de l'aveuglement qui était sur nos yeux, soit enfin ôté et nous laisse voir le néant et la vanité des choses humaines. Que, touché à la vue de tous ces prodiges de patience, de charité, de douceur, d'obéissance, que vous faites éclater à votre mort, nous nous frappions humblement la poitrine en reconnaissant que, tout souffrant, tout mourant que vous êtes, par la cruauté et la malice des hommes, vous êtes véritablement Dieu, Fils de Dieu, image de sa substance et de ses splendeurs. Ô Dieu Sauveur, comment tous les chrétiens ne sont-ils pas sans cesse réunis en esprit au pied de votre croix pour reconnaître votre amour, pour prendre part à vos douleurs, pour gémir amèrement sur leurs péchés, pour entrer dans vos sentiments, pour mourir de douleur, avec vous et pour vous. C'est au pied de votre croix que vous nous appelez tous pour nous combler de vos grâces et nous arroser de votre sang. Ô bonté, ô tendresse ineffable envers nous. Si nous en connaissons le prix, mais aussi si nous n'en profitons pas, quel compte n'aurons-nous pas à vous rendre? Car enfin, il est vrai, ô Dieu de bonté, que le mystère de votre passion est d'une part le sujet d'une grande consolation, mais de l'autre, il peut aussi devenir le sujet d'une grande crainte et d'une juste frayeur. Je dis sujet d'une grande consolation puisque vous mourrez pour nous racheter et pour nous sauver.
que vous offrez en qualité de victime, que vous vous offrez en qualité de victime pour nous, que vous expiez nos péchés, que vous nous attirez les grâces du ciel, que vous brisez nos chaînes, que vous nous arrachez à l'esclavage du démon pour rendre à la liberté des enfants de Dieu. Mais d'une autre part, quel sujet d'une juste crainte si nous abusons de ce grand moyen de salut, si nous ne profitons pas des grâces abondantes qu'il nous procure, si nous nous livrons encore au péché, puisque alors nous serions responsables du sang d'un Dieu en le profanant, responsables de l'abus de ces grâces qui s'élèveraient contre nous pour nous condamner. Éloignez de nous un pareil malheur, ô mon doux Sauveur. Faites que votre mort ne soit pour nous qu'un principe de vie, votre sang un bain salutaire, votre cœur un asile assuré, vos grâces de puissants moyens de salut. C'est à présent, ô mon âme, le temps et le lieu de renouveler, de ranimer tous les sentiments de la religion. Dieu rédempteur, je viens vous en offrir les actes et vous en présenter l'hommage dans toute l'étendue de mon cœur. Est-il un lieu plus convenable que le pied de votre croix et un temps plus salutaire que le moment de votre mort? Acte de foi et d'adoration. Oui, je crois en vous et je vous adore comme mon Dieu. Dans cet état d'humiliation, je vous reconnais pour le roi de gloire. Dans ce dépouillement absolu de tout, je vous reconnais pour le maître souverain du ciel, de la terre et de tous les biens qu'il renferme. Dans ce comble de douleur et d'affliction, je vous reconnais comme l'objet de la béatitude éternelle des élus dans le ciel. Dans cet état de mort, je vous reconnais et je vous adore comme le seul auteur de la vie. Je voudrais donner jusqu'à la dernière goutte de mon sang pour ces vérités. Augmentez ma foi, ô mon Dieu, et rendez-la victorieuse du monde et de tous ses efforts. Credo Domine sed adium incredulito tem meam. Acte d'espérance. J'ai péché, ô mon Dieu, je le sais, j'en gémis. Ma vie a été criminelle. Je ne puis qu'en pleurer les excès. Mais mes péchés fussent-ils encore plus grands et ma vie encore plus coupable, j'espère en vous. Si j'ai eu le malheur de vous déplaire, je n'aurai jamais celui de perdre la confiance que m'inspire votre sang répandu pour moi. Mon désespoir vous outragerait plus que tous mes autres crimes. Oui, j'espère en vous, ô Jésus, crucifié pour mon amour. Quelque criminel que je sois, puis-je désespérer de mon salut au pied de mon Sauveur? J'ai mérité l'enfer. J'espère encore, par vos mérites, une place dans le ciel. Ma pénitence, unie à celle de mon Rédempteur, sera agréée. Sa croix parlera pour moi, mes péchés seront lavés dans son sang. Ô Dieu saint, tout couvert que je suis, du sang de votre Fils, adorable, pouvez-vous me rejeter? Pourrez-vous me frapper? Non, j'espère en vous, et mon espérance ne sera point confondue. In te Domine speravi. Acte d'amour. Comment pourrais-je ne vous pas aimer? Ô mon Dieu, mon Sauveur, mon Rédempteur, mon espérance, ma vie et mon tout. Oui, je vous aime, du moins je désire vous aimer de tout mon cœur. Faites que je vous aime uniquement pour vous-même, que je vous aime au-dessus de tout, préférablement à tout, que je n'aime que vous, que je vous aime du même amour que vous m'avez aimé, que je vous aime sur la croix, comme les saints vous aiment dans le ciel, que je vous aime toute ma vie sur la terre, pour vous aimer encore plus parfaitement dans l'éternité. Diligam te Domine. Acte de contrition. Non, mon Dieu, je ne vous demande pas seulement la grâce de vivre dans la douleur, mais de mourir ici de douleur.
Et puis-je encore vivre, ayant causé votre mort? À la vue et au souvenir de mes péchés, que doit être désormais ma vie? Qu'une mort continuelle, c'est-à-dire une vie passée dans la tristesse et le deuil. Ah, que mes yeux deviennent une fontaine abondante de larmes, mon cœur un abîme profond de douleur, que je ne vive plus que pour pleurer mes péchés et mêler sans cesse mes pleurs avec le sang de mon Dieu. Dieu Sauveur, vous ne rejetterez jamais un cœur contrit et humilié, mais ce cœur, il n'y a que vous qui puissiez le former. Je vous le demande par l'effusion de tout votre sang et la surabondance de tous vos mérites. Cor contritum et humiliatum. Acte d'abandon entre les mains de Dieu. Me confiant en votre bonté infinie, je me livre sans réserve. Vous, ô mon adorable Sauveur, que puis-je me réserver dans ma vie, au moment que vous mourrez pour moi? Oui, mon Dieu, je m'abandonne entièrement au dessein de votre providence. Disposez de moi pleinement et en souverain absolu, pour l'abondance ou la pauvreté, pour la prospérité ou l'adversité, pour les consolations ou les afflictions, pour la maladie ou la santé, pour la vie ou la mort, pourvu que je sois au pied de votre croix. Uni à vous, attaché à vous, tout le reste ne m'est rien. Votre croix et votre grâce me tiendront lieu de tout. Que votre sainte volonté s'accomplisse. C'est tout ce que je désire en ce monde. Fiat voluntas tua. Acte de demande. C'est votre grâce qui m'inspire ces sentiments, ô mon Dieu. C'est votre grâce seule qui peut les affermir dans mon cœur. Je ne suis que faiblesse, soyez ma force. Je ne suis que misère, soyez ma grande miséricorde. Parmi toutes vos grâces, celle que je vous demande spécialement, c'est celle de votre divin amour et d'une sincère douleur. Je vous les demande pour moi et pour tous les hommes qui sont sur la terre. Vous êtes morts pour tous. Faites que, dociles à la voix de votre sang, nous en recueillions les fruits précieux, que nous adorions vos bontés, que nous répondions à votre amour, que nous gémissions sur nos égarements, que nous ne nous consolions jamais dans notre douleur, que nous ne trouvions de consolation que dans nos peines, la gloire que dans les humiliations, de vie que dans la mort à nous-mêmes, enfin, que nous ne vivions plus que pour celui qui est mort pour nous et qui seul doit être la résurrection et la vie. Hélas, à la vue de notre Sauveur, de notre Dieu mourant, comment pourrions-nous désormais nous livrer à la joie, prendre part aux vanités du monde, entrer dans ses fêtes et dans ses pompes? Notre vie ne doit-elle pas être entièrement consacrée aux soupirs et aux larmes? Mon Dieu s'en est fait, je ne veux plus que gémir, souffrir et mourir avec vous et pour vous. Le calvaire sera mon séjour, la croix sera mon modèle, la mort de mon Sauveur sera le sujet éternel de mes réflexions, de mes sentiments, de mes pleurs. Heureux 1000 fois si en ce moment, et au pied de ce Sauveur mourant, je pouvais expirer de douleur pour mes péchés et d'amour pour lui. Fin de cette partie. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, ainsi soit-il.